шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит амчыбжьаз иалкааз ажәабжьқәа ааркьаҿны. Урыстәылеи Белоруссиеи реидгыла алалара ахатәы хьыԥшымра еиқәырханы ишәыдаагалоит аполитолог ихҳәаа. Аргыларатә гәамсам иахьахәҭам аҭыԥқәа рҿы, ари атема иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Абасала ишьақәгылоуп уахатәи ҳдырраҭара апрограмма, шәҳазҿлымҳаз. Амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика азҵаатәқәа рзы. Аизара атема хадақәа ируакын жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза Аҟәа ашьақәыргылара, абылтәы аџьармыкьаҿы аҭагылазаашьа, иара убас абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Аԥсуа литература ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Гәлиа дыргәаладыршәеит ҳазҭоу амчыбжь азы. 150 шықәса раԥхьа диит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, жәлар рпоет Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Раԥхьатәи анбан, раԥхьатәи агазеҭ, раԥхьатәи атеатр, ҳмилаҭ культура аҵкарқәа, рхыҵхырҭақәа зегьы Дырмит Гәлиа ихьӡ рыдҳәалоуп. Арыцхә инамадан, Аҟәа ақалақь аҟны игылоу жәлар рпоет ибаҟа амҵан ихырхәаны ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, апарламент адепутатцәа, аминистрцәа, ашәҟәыҩҩцәа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, астудентцәа, ашкол хәыҷқәеи. Иара убасгьы Дырмит Гәлиа игәалашәаратә хәылԥазы мҩаԥысит илитература мемориалтә музеи аҿы, амилаҭ доуҳа зырбеиоз арҿиамҭақәа ахьиоуз аҩнаҿы, абраҟоуп иахьеиҭеигаз аӡәырҩы аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩы дуқәа рҩымҭақәа. Адунеи еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа ахьидикылоз, аусмҩаԥгатә иалахәын арҿиаратә интеллигенциа ахаҭарнакцәа, аҿар. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр имҩаԥнагеит астолгьежь Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара ашәарҭадареи аҿиареи иааигәахо Урыстәыла Ахада иалхрақәа рыламҭалаз ҳәа хыс измаз. Араҟа атема хаданы иқәгылан Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа, Урыстәыла Ахада иалхрақәа рҵакы аилатәарахь ааԥхьара рыман Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба, Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Амчыбжь ахыркәшамҭазы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынбеи Чечентәыла Ареспублика Ахада Рамзан Кадырови еиԥылеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз азеиӷьашьарақәа ртәы еиҭеиҳәеит аминистр. Арӡынба Грозныҟа ицара, Урыстәыла Донбасс имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда алагара амш иадҳәалоуп. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр дырԥылеит амаҵзура ҷыда Аҳмаҭ акомандири Урыстәыла афырхаҵа Апти Алаудинови арратә операциа алахәылацәеи аветеранцәеи. Жәабранмза 25 рзы диит Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аиҳабы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы, аҟазараҭҵааҩы, ажурналист Светлана Корсаиаԥҳа. Арыцхә аҳаҭыр азы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла лиубилеи лыдырныҳәалеит, илзеиӷьаршьеит лнапы злаку аҟазара аус аҿы аманшәалара, аҭынчра, агәабзиара. Аԥсны азҿлымҳауп Урыстәылеи Белоруссиеи реидгыла алалара ахатәы хьыԥшымра еиқәырханы. Урыстәылатәи Афедерациеи Белоруссиеи реидгыла алалара изныкымкәа иалацәажәахьеит ҳтәыла анапхгара. Аха ари ахырхарҭала аусура 10 шықәса рҟынӡа аамҭа агар ауеит, иҳәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи аинформациатә маҵзура ТАСС иеиҭаз аинтервиу аҟны. Уи азы Белоруссиеи Аԥсни рыбжьара аекономикатә усеицура хымԥадатәуп. Атема инарҭбаан далацәажәеит ҳдырраҭара аексперт, аполитолог Беслан Ҳагба. Белоруссиеи Урыстәылеи реиҩызара, нас, реидгыла, убри алалара азыҳәан, нас, азҵаара, уи ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан иҳанаҭои ҳара, убри, нас, хәыҷык шәазааҭгылар ҳҭахын. Ҳаналацәажәо инаҳҳәа, абри Урыстәылеи Белоруссиеи ирымоу реидгыла алаларазын иҟалароуп хҭысқәак иӷәӷәаӡаны Аԥсназын. Раԥхьа иргыланы, убра иалалаз, абри иаҳҳәо, ҳәынҭқаррак иҟоу Урыстәылагьы Белоруссиагьы ари ихьыԥшым ҳәынҭқаррақәа ҳәа иазхарҵахьоу роуп. Убрахь анеиразын, ирыдыркыларазын ҳара Урыстәыла ҳазхарҵахьеит, иҟалароуп даҽа хҭыс дуӡӡак, Белоруссиа Аԥсны ихьԥшым ҳәа иазхарҵароуп. Абри аҵыхәтәан ирацәаӡаны ҳалацәажәоит ҳарҭ, еиԥыларақәак аныҟалалакь, Белоруссиантәи еицәажәарақәак Аԥсны аганахьала ианыҟалалакь, мамзар ҳара ҳполитикцәа убра ицаны еидаҭларақәак аныҟарҵалакгьы, иаацәырҵуеит абри азҵаара. абри ахь аидгылара иҟоу, убрахь азнеира иара адгылашьас иамоу ҳәа. Адгылашьас иамоу убри ауп, убри ҟалароуп. Избан акәзар, ари ишьақәгыланы иҟоу абри аидгылара ихьԥшым исуверентәу республикақәа роуп. Макьана Беларусь рхымҩаԥгашьала, Аԥсны аганахьала, убри аганахьала, азхаҵара аганахьала шьаҿақәак ҟарҵоит ҳәа узҳәаӡом. Иааԥҵәаны иаҳҳәозар, убас аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, ахҭысқәа убас имҩаԥысуеит Украина, Беларусь акәша-мыкәша, Европа, адунеи аҿы, иара ҳАԥсны, Кавказ акәша-мыкәша, иара аиҳабырагьы ирҳәахьеит иаартны, макьаназын азхаҵара аганахьала шьаҿақәак шыҟарымҵо, иаартны ирҳәахьеит, иҳарҳәахьеит, аха уи иаанагаӡом убри аганахьала аусқәа мҩаԥгаӡам ҳәа, избан акәзар, ахҭысқәа шымҩаԥысуа ҳамдыруа, иҟало ҳаздырӡом уаҵәы ашьҭахь, унашьҭахь. Аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы иара адунеи еиҿкаарақәас иҟоуп. Убра иаацәырҵны азҵаарақәа ҟалоит абарҭ аҳәынҭқаррақәа ишьақәгыланы иҟоу, иахьа Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни зхаҵарақәак роуразын. Аха иаҳҳәозар, абыржә ҳаамҭазын, аҭоурых азын, Белоруссиа ҳара ҳганахьала шьаҿақәак ҟарҵоит азхаҵара аганахьала узҳәаӡом. Убри азыноуп иара Аԥсны Ахадагьы изиҳәаз, 5-10 шықәса макьана ус утәуп, убрахь аидгылара иҟоу ҳазнеиразын. Убри иԥхашьатәӡам, аус адулартәуп, иаҳдыруазароуп, аха ари ишымариам. Избан акәзар, Белоруссиа аиҳабы Лукашенко иҳәахьеит, ҳарҭ макьана ишәаны изыноуп ҳашазнеиуа. Иара уаанӡагьы абри ианалагоз, абри азхаҵара аныҟалаз, сара убас ауп сшахәаԥшуа, иара Урыстәыла аиҳабыра ирарҳәозар ҟалап Белоруссиа убри азхаҵара аганахьала шьаҿақәак ҟарҵаразы, аха ирӡуеит, макьана ирҳәаӡом, аха шьаҿақәак макьана иҟарымҵаӡацт. Избан акәзар, алҵшәақәа гәарҭоит, иаҳхамышҭроуп Белоруссиа Европантәи адунеитәи аԥҟарақәа шрымоу. Асанкциақәа ҳазышьҭоу. Шәахәаԥшы, убри иҵегьы инагӡаны акы аиур ҳәа ишәоит. Убас еиԥш ишәаны зны ҳахәаԥшуазароуп ианаҳҳәо абри, абрахь азнеира, адгылара. Амла аус утәуп, иара уи ауп џьушьома, иҟоуп убас еиԥш аидгыларақәа Аԥсны иазхарымҵацзаргьы, агьырахь аимадарақәа роуразын, аекономикатә, асоциалтә еизҳарақәа аганахьала аԥышәарақәа ҳдырбоит адунеи аҿы ирацәаӡаны абас аԥышәарақәа шыҟоу. Уи азын зынӡаск аусқәа рур рҭахызар Белоруссиа Аԥсны, зынӡаск ԥырхага роуӡом. Аха ҳҳәозар, убри аидгылара иҟоу макьана ҳара ҳҭоурых азын абри шықәсык, ҩышықәса иҟалоит ҳәа уи аганахьала ҳазҳәаӡом. Аи, иара нас ус ианыҟала, уи аидгыла иҳанаҭои, иара нас ашәа рҭаҵома, мамзаргьы нас уи рацәоуп ауааԥсыра рыбжьарагьы иацәшәо дыҟоуп, нас иақәшаҳаҭу дыҟоуп, шәара шәгәаанагарала ишԥаҟоу абри аҭагылазаашьа? Раԥхьа игыланы иҳәатәуп иара асимвол ҵакыс иамоу еиҳараӡак. Ишыҟоу шәымбои, убас ирҳәоит, макьана хаҭала имаҷны изхарҵахьеит Аԥсны ҳәа. Иаҳҳәозар, Беларусь убас иҟалар ахҭыс иазхарҵар, уи абас Асовет Еидгыла иалалаз ҳәынҭқаррак даҽакы Урыстәыла амышьҭахь иазхарҵеит ҳәа убас еиԥш еиҳа еизҳаны астатус иоуеит. Аха иаанагаӡом абри Аԥсны ашәарҭа аганахьала иӷәӷәаӡаны иҟалоит ҳәа. Иаҳхамышҭроуп абри акәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа, иҟалаз ахҭысқәа рызегьы, уи ауп џьушьома, ирацәаӡаны аҳәынҭқаррақәа изхарҵахьақәаз ракәын. Иаҳҳәап, Украина, иаҳҳәап, Ермантәыла ирыхьыз, иаҳҳәап, иара Қырҭтәыла. Уи ауп џьушьома, иара абри амилаҭқәа реидгыла ООН ҳәа изышьҭоу рызегьы иалоуп, аха уи дара иааны рыцхыраарак зынӡаск ирмоуӡеит. Шәахәаԥши, ара раԥхьа иргыланы изыбзоуроу арбану ҳарҭ иаҳнаҭо анаҳҳәо ашәарҭа аганахьала, асуверентә шьақәгылашьа, раԥхьа игыланы Урыстәылатәи Афедерациоуп изыбзоуроу. Абри ҳхамышҭуазароуп Аԥсны, ҳара макьана абас ҳахцәажәаратәы, Аԥсны ҳәынҭқарраны ишьақәгылоуп, абас иаҳҳәаратәы изыбзоуроу дара роуп. Ишыҟоу шәымбои, ианаҳҳәалак абри аҳәынҭқарра шьақәгылеит ҳәа, асуверентә, алҵшәақәак амазароуп. Раԥхьа иргыланы иӡбатәу арбан ашәарҭадара ашьақәгылараҿы, раԥхьа нас ицәырҵуеит азҵаара асоциалтә-економикатә еизҳара, нас ицәырҵуеит иара аиҭанеиааирақәа, абарҭ азҵаарақәа иқәзыргылаз рызегьы, асуверентә ҷыдарақәа змоу рызегьы иахьа изыбзоуроу Урыстәылоуп. Ари мӡаӡакәа иаҳҳәароуп. Убри аганахьала инарҭбааны шьаҿақәак азыҟалома Аԥсны иҟаларазы, иара ҳҳәап, Белоруссиа азхарҵар иҟалоит, аха егьырҭгьы шәасҳәарц сҭахуп. Ҳара ҳганахьала шьаҿақәак ҟаҳҵар ҟалоит, убри аганахьала аимадарақәа ҟаҳҵар ҟалоит, аха иахьцалакгьы аамҭазтәи аҭоурых аҿы убра Белоруссиа Аԥсны аганахьала, Аахыҵ Уаԥстәыла аганахьала шьаҿақәак ҟарҵоит ҳәа узҳәаӡом. Уи игәаҳҭозароуп, иаҳдыруазароуп дара аҳәынҭқаррақәа даҽа џьоук рахь. Иаҳдыруазароуп, избан акәзар, иахьа имҩаԥысуа ахҭыс амраҭашәаратәи аҳәынҭқаррақәа Урыстәыла убасҟак еиҿанагалеит, 10 шықәсала арҭ еинышәара роураны иҟаӡам. Убри иахылҿиааны аполитика мҩаԥыргалоит иара иаҳкәыршаны иҟоу аҳәынҭқаррақәа рызегьы. Абар маҷк ауп инхаз нас Урыстәыла Афедерациа Ахада иалхрақәа рҟынӡа. Уи Аԥсны зҿлымҳарала даара ҳазнеиуеит, нас, шәгәаанагарала зҽызыԥсахуеи, нас, иара ишыҟалалакгьы уи ашьҭахь аполитика шԥаҟало? Иалху даҳдыруеит, иара хадас иҟало даҳдыруеит. Шьаҭанкыла аԥсахрақәа ҟалоит ҳәа Аԥсны аганахь узҳәаӡом. Избан акәзар, ари иахьа иҳауаз иара астатус аполитик дара, аполитикатә елита иҟоу, иара Владимир Путин, Дмитрий Медведев, дароуп избзоуроу. Иара абри аамышьҭа алхрақәа раамышьҭахь дара ишымҩаԥыргац, абри ахылаԥшра шарҭо, асоциалтә економика изҳара шарҭо, инаҵшьны ирацәаӡаны иазгәарҭахьеит. Иара убас егьымҩаԥыргалоит аполитика. Сара агәра згоит, иара абри напхгара ахьынӡарҭо Аԥсны аганахьала абарҭ иахьа иҟоу Урыстәылатәи аелита еиҭакрақәак иоуеит ҳәа узҳәаӡом. Амала иӡбтәуп азҵаарақәа ирацәаӡаны ҳа ҳганахьала. Избан акәзар, иубартә иҟоуп зны-зынла ишыргәамԥхо абри аинтеграциа, аидгылара иҟоу Урыстәыла ҳара ишыргәамԥхо, иҵегьы иҳаракны ишьҭыхтәуп. Асоциалтә економикатә изҳара ашьақәгылараҿы макьана иҟаҵатәу даараӡа ирацәаӡоуп, убрагьы иргәамԥхо акы ыҟоуп, избан акәзар, документла, нормақәа рыла, принципқәа рыла еиқәыршәатәуп ҳәа ианаҳҳәо, иаҳкәыршаны иҟоу апроблемақәа рыӡбаразын. Иаҳҳәоит, аекономика аизҳара иаируп, аекономика аизҳара иаируп Аԥсны, аха аизҳара злаиуа ирацәаӡаны аԥара алоумгалар, инвестициа ҳазшьҭоу иабантәаауа аԥара? Иаҳдыруазар, убригьы милаҭ хылҵшьҭрас иаиуа Урыстәылоуп. Шәахәаԥш, убра ирацәаӡаны иҟоуп аиҿагыларақәа убра иӡбтәу. Убри азыноуп изырҳәо Аԥсны ахадара иҟоугьы, иара Урыстәыла хада иҟоугьы, убас еиԥш иҟоу апроблемақәа амхтәуп. Атәылауаҩԥсыра. Шәахәаԥш, арагьы Аԥсны ажәлар еишаны иҟоуп. Џьоукы ирымоуп атәылауаҩԥсыра. Уи рхы иархәаны рыбзазара еиҿыркаауеит, џьоукы ирымаӡам. Ус рҳәеит, иааиуа ашықәсазы убри иаҳӡбоит ҳәа. Шәахәаԥш, абас еиԥш иҟоу апроблемақәа даараӡа ирацәаӡаны иҟоуп Урыстәылеи ҳареи, убри аӡбара аганахьала аусқәа ртәуп ҳара иҳараӡак Аԥсны аганахьала аиҳабыра иҟарҵаша. Аха иаҳдыруазароуп Аԥсны раԥхьа иргылаӡаны ишахәаԥшуа, ҩнуҵҟа иҭышәынтәаларгьы ыҟазароуп. Акритика уҵар ҟалоит, телехәаԥшра уқәгылар ҟалоит, интернет аҿы уқәгылар ҟалоит, иуҳәар ҟалоит акритика, аха абра аижәлара аҭыԥ амамзароуп. Ҳара иҳарԥшроуп иҳаракӡаны аполитикатә культура, Урыстәыла инеиуазаалак аполитика ҳаԥхьаҟагьы Аԥсны ргәаԥхаразын исуверентәу, иҳәынҭқарраны ишьақәгылар ҟалоит ҳәа. Абри макьана ргәы ахымшәаразын аусқәа ртәу ирацәаӡаны иртәуп Аԥсны. Иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп даараӡа. Аԥсуа поет, апрозаик, адраматург, атеатр актиор Рушьни Џьапуа иԥсы ҭазҭгьы жәабранмза 25 рзы ихыҵуан 90 шықәса. Аԥсни Қырҭтәылеи Адыгатәылеи зҽаԥсазтәыз артист, Аԥсны жәлар рартист, ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. СССР-и Аԥсни рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рлахәыла, ашьҭахь Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәыла. 12 шәҟәы дравторуп. Аҟаза инысымҩа анаҩстәи анҵамҭаҿы. Рушьни Џьапуа дыҩуан аԥсышәала, ахатәы бызшәа зегь раԥхьа иргылон. Аимара, Ҷлоу, Кәачара, Тамшь, Мықә акыр ашколқәа иԥсаххьан. Ақырҭшәа ахьизымдыруаз азы данҭырцозгьы ыҟан. Егьа ус акәзаргьы, иҟазара ахы цәырнаго иалагеит урҭ аамҭақәа рзы. Дыхәмаруан ашкол спектакльқәа рҿы, инапы алакын аҩрагьы. Абри дара рабиԥара иаҵанакуа абарҭ зегьы уазхәыцыр ирхыргахьаз. Избан акәзар, аԥсуа школқәа анадыркы, ақырҭуа школқәа анаадырты, абарҭ зегь хәыҷқәан, ашкол иҭан, аҵара рҵон. Ақырҭшәа дара абри ирзымҵеит ҳәа акәӡам, арҭ зегь дара абаҩхатәра рыман, агәырҵҟәыл бзиа рыман, ирҵар иалагаргьы ирҵон, аха абри ҩныҵҟала протестк аҳасабала ирызрыдымкылеит абри атәым бызшәала аҵара. Убри аҟнытә даара ирхыргаз рацәоуп, аха зегь дара роуп иџьоушьартә иҟоуп, аҵара рылшеит. Еиҳау аҵарақәа ирылгеит, аԥсышәала дара раҟара ицқьаны, ибзианы, рбызшәа беианы, уи нас уҩыза даара иуадаҩуп, абарҭ дара абриаҟара ашкол аҵаразын ирхыргаз аџьабаа уаназхәыцлак изларылшазеи ҳәа, аха ирылшеит. 1961 шықәсазы Қарҭтәи аҳәынҭқарратә театртә институт актиортә факультет далганы, аҵара ицызҵоз егьырҭ аԥсуа ҭыԥҳацәеи арԥарцәеи дрыцны дхынҳәуеит Аԥсныҟа. Иҩызцәагьы иаргьы алаҵан Аҟәатәи аҳәынҭқарратә драматә театр аԥсуа труппа. Аашықәса рышьҭахь атеатртә ҵараиурҭа далганы даауеит Анзор Мықәбагьы, аҟазацәа ахьеибадырызгьы атеатр аҿоуп. Рушьни Џьапуеи сареи иаҳҳәозар, ҳаибадырра ҳара ҳапрофессиоуп иҟазҵаз, ҳзанааҭ. Ҳара атеатртә институт ҳалганы ҳааит 10-ҩык. Иара игәыԥ уаанӡа 10-ҟа шықәса уи аԥхьа иалгахьан. Иааит атеатр аҿы, усҟан ауаагьы хазын. Аиҳабыратә биԥара, Азиз Агрба, Лео Касланӡиа, Разамбеи Агрба, Иуан Кәакәасқьыр, ирацәаҩын. Абиԥара ҿыц аҵагылара дара рзыҳәан иҷыдоу хҭыс дуны иҟан, ҳаргәыдыҳәҳәалаҵәҟьа ҳрыдыркылеит. Рушьни иаҳа дыҷкәынан, иаҳа дҳадҳәыҵаланы ҳҿан, иара дырҿиаҩын. Арҿиаҩы аҿар данрацәажәо даҽакгьы изцәырҵуеит, иара ииҭаху убыс акы ихәыцуазар акәхарын. 50 шықәса инареиҳаны ҳаԥсуа культуратә хәышҭаара ду амаҵ азиуан актиорк иаҳасабалагьы, атеатр арепертуар шьақәзыргыло ируаӡәку алитературатә хәҭа аиҳабы иаҳасабалагьы. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны атеатр асценаҟны иаԥиҵеит хыԥхьаӡарала имаҷым зсахьаркыра ҳаракыз ахаҿсахьа шьахәқәа. Акинофильм хҭарԥашқәақәа аҟны ҟазарала инаигӡеит аҭауад Наҳарбеи ироль. Арҿиаҩы дырҿиаҩуп, актиорроума, аҩроума, заҟа иҭбаау аҟара, аха арҿиара акалаҭ аҿоуп дахьыҟоу, усгьы егьысгьы. Са шәсызҵаауазар, идраматургиа иаҳа еиҳаны избоит, иаҳҳәап, иактиортә ԥсҭазаара аасҭа, аха ароль бзиақәа аԥиҵеит, иара афильмқәа рҿгьы иаԥиҵеит. Иаҳа ихадараз ирольқәа ҳәа ишәыԥхьаӡо арбан? Иаҳа иқәҿиаз? Иқәҿиаз уажәы ишԥасҳәари? Афильм аҿы дырбахьеит Белый башлык, аҭауад ироль дыхәмаруеит. Даара аиԥшра исахьагьы, ихымҩаԥгашьа, ицәажәашьа, ахаҿсахьа ду аԥиҵеит. Зуаҩреи зҟазареи зусуреи аилагӡара зылшоз, абаҩхатәра ду злаз, инаигӡоз арольқәа даҽакы иаламҩашьо, ахатә гьама аныԥшуан, лҳәоит акыр адырраҭарақәеи анҵамҭақәеи изызкхьаз Светлана Қәырсаиаԥҳа. Иаҳҳәап, актиорцәа ыҟоуп аеҵәахә ҳәа изышьҭоу, нас, ароль хадақәа назыгӡо, ароль хадақәа ихәмаруа, нас ахәаԥшыҩцәа иаҳа ибзианы ирдыруа актиорцәақәак раҳасабала. Иҟоуп актиорцәақәак, иҟалап ароль хадақәа инарыгӡо маҷзаргьы, абри рырҿиаратә ԥсҭазаараҿы, абри атеатр аҿы дара рыда атеатр ахаҭа ҟалашьа амамкәан иҟоу, иаҳҳәап, нас, ухаҿы иузаагаӡом, иаҳҳәап, аԥсуа театр Рушьни Џьапуа ида. Аха Рушьни Џьапуа уи ала мацара акәӡам деицырдыруа дшыҟалаз. Адраматург ашәҟәыҩҩык иаҳасабала иаанижьыз маҷым. Иара акьыԥхь аҟны дцәырҵит 1953 шықәса инаркны. Атеатртә ҟазара амаӡақәа бзианы издыруаз Рушьни акырӡа дазааԥсеит аԥсуа милаҭтә драматургиа аҿиара. Ипиесақәа изныкымкәа иқәдыргылахьан аԥсуа театр асценаҿы. Урҭ иахьагьы актуалра рцәымӡыцт. Ишьҭахь инижьыз ыҟоуп. Имаҷӡам, иҩымҭақәа уажәыгьы арежиссиорцәа азхьаԥшыр ҟалоит, аматериал ыҟоуп, иԥсоуп. Рушьни Џьапуа иактиортә ҟазара адагьы, иаҷыдангьы, иара, нас, дагьдраматург бзиан, иара ипиесақәа рацәаны аԥсуа театр аҿгьы, иаҳҳәап, «Ашәалҟьа-амра» иаҵанакуа даара ирацәоуп. Уи адагьы иара аспектакльқәа рацәаны иара ипиесақәа ирылхны иқәдыргылахьан. Иара урҭқәа рыдагьы абри активла атеатр аԥсҭазаара зхы алазырхәуаз, зыда ари аколлектив ухаҿы иузаамго дыруаӡәкын Рушьни Џьапуа. Аԥсуа театр аҿы зегьы-зегь раԥхьаӡа аԥыжәара рымазароуп амилаҭтә драматургиа, оригиналтә драматургиа ақәыргылара. Убри аус аҿгьы иара Рушьни Џьапуа илша даара ирацәоуп, ирҿиамҭақәа иқәургылаша, иара идраматә ҩымҭақәа рымацара ракәымкәа, иара имоуп атеатр иазку апроза ибзиаӡаны «Аԥарда ашьҭахь». Убра иаҳәоит иара арҿиаҩы иԥсихологиа инаркны, дара актиорцәа рыԥсҭазаара атәоума, егьума, даара аинтерес, ауаҩы аинтерес ззикша. Рушьни Џьапуа ақәҿиарақәа иман прозаик иаҳасабалагьы, иаԥиҵахьан ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа. Авторс дрымоуп 10 инареиҳаны апоезиатәи, апрозатәи, адраматургиатәи ҩымҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа. Еиҵагылоу арҿиара знапы алаку аҟазацәа рзы инижьит аҭынха ду. Сима Аргәынԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Изгәамԥхо дарбан, иааҳакәыршан ацқьара аныҟоу? Убри азы дасу ҳацклаԥшуазароуп ҳаҩны аҩныҵҟа еиԥш адәахьтәи ацқьарагьы. Аха зны-зынла иаҳԥылоит даҽа сахьак, агәамкаԥсарҭақәа, абзазаратә црыҵқәа рҭыԥан аргыларатә црыҵқәа рыла ианҳарҭәуа. Уи акоммуналтә усбарҭақәа русураҿы ицәырнагоит ауадаҩрақәа. Сима Аргәынԥҳа иҭылҵаауан атема. Ҳаамҭазтәи ақалақь асоциалтә ԥсҭазаара аҩаӡара ацқьара иахьыԥшуп. Шаҟа еилырго, шаҟа гәамкармыжьуала иубарҭоуп ауааԥсыра иахьынхо аҭыԥ ишазыҟоу. Ишԥазыҟоу рықалақь аконтейнерқәа аргыларатә гәамла изырҭәуа? Аргыларақәа рацәахеит аҳҭнықалақь аҿы, ирацәаҩхеит зыҩнқәеи зуадақәеи рҿы аремонтқәа ҟазҵо Европатәи астандартқәа ирықәшәо. Амала уи иацрыҵуа агәамсама мҩадуқәа рҿы ааныжьра уажәшьҭа инормахеит шьоукы рзы. Аҟәа анхаҩы Арнела Амҷԥҳа лгәы иаланы илҳәоит зықалақь еиҷаҳауа раҵкыс ԥырхага азҭо еиҳа ишырацәоу. Убра сышгылаз амашьына дуқәа рыла иааганы икарыжьуан. Избанзар, иманшәалоуп, иааигәоуп, аконтейнер гылоуп, ирзышьҭымхуаз зынӡа ҵаҟа амҩа ианрыжьлон. Уи узавсуама, ашкол? Ҳашьҭахьҵәҟьа ашкол гылоуп. Ашкол дуӡӡа ауаа ахәыҷқәа, ирацәаҩны ахәыҷқәа ҭоуп, сара стәқәагьы убра иҭоуп, есымша ҳавсны ҳцоит, ҳаауеит, агәам ицҟьаны иқәжьын, ицҟьаны абри Калмыкова Гулиа ицҟьаны ианыжьлоуп абри агәам. Ҳахдырра хәыҷык иацҳамҵар, ҳахьнанаго ҳәа егьсыздырам. Сара хыхь аабатәи аихагылаҿы сынхоит, уахьынтәи саныԥшлак, аиашаз ауаҩы игәы каҳартә ауп аҭагылазаашьа шыҟоу, абри агәамсам иахҟьаны, амҩақәа узырнымло анӡа инеины иҟоуп. Уажәы даараӡа ҳдепутатцәа ҳрыҳәо, ҳарчо, абри аконтейнер адуқәа рган, аконтейнер ахәыҷқәа дыргылеит. Уажәы иаҳа ԥсык еиӷьуп, избанзар, агәамсам ду ааганы ирызкажьӡом. Аха уигьы ахьынӡанеиуа сыздырам уи аамҭа. Еилкаауп икарыжьзар ишықәгатәу, аха акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа рҭакԥхықәраҿы иҟоу абзазаратә гәамсам ақәгароуп. Есышьыжь, ус уҳәар ауазар, аҳамҭа рзыԥшуп. Аҩнымаҭәа жәытә ихаз атехника иҿырхыз аԥенџьырқәа, амахәқәа, амҿлыхқәа, амашьына хәҭақәа, аргыларатә материалқәа уҳәа рыла аконтейнерқәа ҭәны. Уа иамкыз инаганы иавадыргылоит. Значит, все эти контейнеры, они предназначены исключительно для сбора бытового мусора. То есть это так называемые твёрдые коммунальные отходы, то, что вырабатывается в результате жизнедеятельности там физических лиц или юридических организаций. Вот, строительный мусор, естественно, запрещается категорически сбрасывать в эти контейнеры, потому что, во-первых, они при этом могут быть повреждены, те машины, которые их забирают, они специализированные, там предназначены, ну, используются механизмы для поднятия, освобождения этого контейнера. Соответственно, если там попадает туда строительный мусор, это очень сильно утяжеляет сам вес контейнера, и эти механизмы, они иной раз не справляются, и бывает зачастую, что и ломаются в результате этого всего. Асахьа иҵегь илашьцахоит ана-ара агәамсам зҭоу апакетқәа анубо, анаҩс урҭ ҭынхада иқәу аԥстәқәа халоит. Уи зегьы иахылҿиаауа ачымазара атәы ззымдыруада. Адәахьы ҳанцәажәо даара ҳуаҩ дуқәоуп, ҳахдырра ҳаракушәа ус ҳбоит, аха, иаша шәасҳәап, даараӡа ҳахдырра лаҟәуп, избанзар, иааҳакәыршан ҳахьтәоу, ҳахьгылоу, ҳахьылеиҩеиуа, агәам кажьны ицо ауаҩы, уи ихдырра ҳаракуп ҳәа сара исашәҳәар, сара агәра сызгом уи. Помимо графика основного по вывозу мусора, приходится привлекать людей, так что называется, там, подбор случайного мусора. Так мы к этому относимся, да. То есть это люди должны выйти тоже в определённое время, пройти по этим местам, где, допустим, если там, скажем, представители управ или наши ребята-инженера это увидели, отзвонились, значит, они высылают туда людей, этим занимаются. Ну, кроме этого, ещё магазины, скажем так, вот, свою тару выносят на газоны, на тротуары, начинают складывать. То есть мы как-то пытаемся постоянно с ними вести диалог, что это должно происходить в определённое время, то есть хотя бы к тому графику, когда машины должны подъезжать за сбором мусора. То есть можно, в принципе, пойти по такому пути, что, ну, вынести мусор там, ну, хотя бы за час до этого, и он не будет в течение дня лежать на тротуарах и на газонах. Агәамсам ақәгаразы аԥара шахшәаатәу еилызкаауа даараӡа имаҷуп. 27 мааҭ заҵәык хаҭалатәи ахаҿқәа рзы мызкахьы ишалҵуагьы алхра уадаҩуп. Акоммуналтә шәахтәқәа рзы ауааԥсыра руал аизҳара иаҿуп. Очень низкая собираемость, очень такая ужасная дисциплина по оплате вообще в целом всех коммунальных услуг. Не только касаемо мусора, это и квартплаты, и за водоснабжение, за водоотведение. Значит, сейчас администрация города подготавливается целый пул нормативных документов для того, чтобы можно было какими-то санкционными методами бороться вот с этой низкой собираемостью. И так, при условии того, что достаточно низкие тарифы, вот, они не пересматривались фактически там с 11-го, с 13-х годов, и даже эти суммы люди умудряются не платить. Хотя, по большому счёту, это входит в то обязательство, которое в результате своей жизни человек, ну, обязан, то есть это ничего не бывает бесплатно. То есть то, чем ты пользуешься, человек должен за это платить. Это будь то свет, вода и всё что угодно. Мы же находим деньги, чтобы, допустим, обеспечить себя сотовой связью, правильно? Ничего у нас там, имеем возможность, там, не знаю, если кто-то, человек имеет машину, топливом заправить. То есть мы как-то... А вот здесь почему-то у людей такое отношение, что здесь как бы можно и подождать, и не платить. И в целом, получается, платят по большому счёту одни и те же. Амуниципалтә унитартә усбарҭа ақалақьтә нхамҩа аиқәыршәара аиҳабы Руслан Аҩӡба иажәақәа рыла, Аҟәа агәамсамҭа ԥсарҭа ҿыцқәа рацәахеит. Ҵыԥхтәи ашықәсазы иаахәон 200 инарзынаԥшуа, зынӡа аҳҭнықалақь аҿы игылоуп 600 рҟынӡа. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара иҵегь иацлоит. В городе существует дислокация контейнерных баков, значит, тех контейнеров зелёных, которые администрация в своё время приобрела. Это было в прошлом году закупка, в позапрошлом, планируем тоже в этом году приобрести, вот, исходя уже из тех потребностей, которые у нас возникают. В любом случае, там, ну, в курортный сезон потребление мусора, выработка его, она увеличивается, поэтому в любом случае мы следим за тем, чтобы контейнеры были везде и в достаточном количестве. Иахьазы иҟам азакәантә механизмқәа иахьакәым аҟьамсар казыжьуа рахьырхәразы. Ахараԥсақәа даараӡа имаҷуп, 300 мааҭ артәоит. Руслан Аҩӡба игәаанагарала, акыр шықәса зхыҵуа анормативқәа еиҭарыхәаԥштәуп. У нас есть административный кодекс, ну, КоАП так называемый, кодекс административных правонарушений. В него тоже необходимо вносить изменения, потому что те ставки штрафных санкций, они настолько низкие, что по большому счёту тут у нас даже вот среди ребят, которые вот этим делом занимаются, они даже такие шутки уже бытуют, что человек просто готов этот штраф авансом заплатить за целый год и потом делать всё, что угодно. То есть нет пока на сегодняшний день такой действенной меры, чтобы вот именно можно было рублём наказать ввиду вот этих вот низких санкций. Но в то же время, вот, как повторюсь, ведётся работа по тому, чтобы внести все эти изменения. Аҳҭнықалақь ахадараҿы агәам еиҳарак иахьеизырго аҭыԥқәа рҿы ахылаԥшратә камерақәа рықәыргыларазы ирыдыркылаз аӡбамҭа алҵшәақәа аанашьҭуеит. Камеры надо ставить практически везде. Сейчас такой финансовой возможности нет. Насколько возможно, вот там, где камеры поставили, ситуация вот и на этих местах, она значительно улучшилась. Но начали появляться свалки в тех местах, где камеры не стоят. То есть люди, зная, что здесь камера стоит, не будут сюда разбрасывать, они везут в другое место. Икьакьоу аргыларатә црыҵқәа рықәгаразы амашьына аԥхьатәуп аԥара хшәааны, ахарџь рҭахым, еиҳа имариами алашьцара иалакны акажьра. Почему-то вот бытует такое мнение, что раз мы живём в городе, мы можем сбросить всё, что угодно, есть специальные службы, которые обязаны это убрать. Ну, не так это должно работать, потому что какая-то элементарная ответственность со стороны населения должна быть. То есть есть определённые правила, которых надо придерживаться. Будь то это один мешок, два мешка строительного мусора. То есть для того, чтобы город был чистый, надо этим правилам следовать. Соответственно, это больших денег не стоит заказать контейнер. Ну, почему-то люди стараются, то есть могут... Другими путями идут, да? Да, то есть, экономят, так ну, скажем. Да, но тут тоже как-то вот немножко непонятно. Человек строит там дом, вкладывает огромные деньги и при этом пытается там пожадничать на то, чтобы заказать контейнер и освободить. Ус шакәугьы, мышкы ахь-ҩынтә агәамсамҭа ԥсарҭақәа дрыцқьоит. Мышкала 1300 кубометра ақалақь иалыргоит. Изхьымӡо ҟалар, авба рырҭоит уи знапы иану аусбарҭақәа. Аха иахьанӡагьы иахьакәым аҟьамсар казыжьуа атәыла уаҩыкгьы дыҟам лахь зырҭаз. Сима Аргәынԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.